Evet, bu elimde gördüğünüz sığır kuyruğu otunun çiçek demeti. Bu kadar uzundur çiçek demetleri. Şu gördüğünüz sarı çiçekleri toplanır, kurutulur ve çayı içilirse bu sarı çiçekler hıçkırığa karşı etkilidir. Öksürük, bronşit gibi üşütme rahatsızlarına karşı sığır kuyruğu çiçeği kullanılırsa çok kısa sürede etkisini gösterir. Artı bu gördüğünüz yaprakları hemoroide karşı etkilidir. Artı sığır kuyruğunun kökü çayı yapılırsa hemoroidi önler. Sığır kuyruğuyla ilgili çok güzel araştırmalar var. Komisyon E tarafından da bu bitki hakkında geniş bilgi verilmiştir. Hürmetler, saygılar.